A fa ti duma na hina. A loko eh vhiki leri nga hela ti khoma doku ndzi tsema ni ri kwa yi ma yi vona doku yi koka swilo leswi gariki yi ri wa leyi teka ni yi veka hansi yi tsema no na swi ya ma swi koti ndzi nga swi hoxa tidonga leti. Rowan, how are you? Okay. Loko byo tsema khata A mi twi ngopfu swa mi disadvantage loko mi analyze music. Loko lexi xi za xi lava ku modify workshop na reason ya mehe a yi kahle. Va nga boha ku vusiwana bya landzelela laha. Ngoma leya. Ya mbaba. A swa xona. Swo pfala vito ra n'wina. A swi na quality leswi a dyo charge hi export. Oh, ku gungula. Se ka ku tlamba kahle kahle ku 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 va ku olova swihi ku rhanga mi ba beat kumbe ku rhanga kumbe ku ni la ka ku tlamba ni rhanga ni va na Na- na rhythm, na eh, mpfumawulo. eh, ivi ni ni chaya So, ku ya hi leswi ni nga ta swi yimbelela ivi se na yimbelela. Maswona mhani hleketa ku swi rhandza ku yini Eh. mhani twa nga ku a hi nge sweswi ni na ku yimbelela hi vusiwana ni fika ni tshama ni ku vusiwana bya mino Eh. ni khe ni endla layini yaliya ku we loko u chaya Chaya, u kota ku Eh, famba loko ku ri hi- va muchayi swa boha sweswo. Eh, hi swona sweswo. Okay. Oh, so mi landzelela leswi mhini Oh, hi mhaka ku n'wi masamba mi khe mi lava ku yimbelela hi ku yini a swi bohi ku Me ni rhanga hi ti-instruments a ni plan ku ni ta yimbelela yini before ti-instruments. Mara swa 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 va kona leswaku mina ni na rhythm ya mina la Eh. mara loko a ni yimbelela n'wina mi ta hi yin'wanyana. Hayi mi ni landza n'wi mi producer. Eh, ni vula a ni sometimes mina emihleketweni Hayi loko mi ri na yona miehleketweni swa best i ku mi mi n'wi byela. Oh, ni ku ni lava so na so. Ni tlangeli so. And then okay. Nkingha ku ka xilo lexi. Yi nga kombeleki baby. Bravo, Mandlozi. Vito ra Manyangadze. Ah, te lo voy a poner. Ya yo ropa ya. Yeah. Yi na ti-sound ti ti ku fana na ti-bass letiya na tona to bam ti kuma ka yona na sound yin'wana yo kambe yi sungula Vachayi va twa ku straight. And still a swi se va perfect. Mara Se swi ya finaliziwa. A no mi twa ku nyanganya. Se ya mi yi pfinya na hala chaya Se ya mi tlangela leyi Swi ri mi nge pfuki mi chaye swo fana. Da ta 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 mix mbeta ne mara mixing ne as long as n'we n'winyi mi kha mi yi twa ku yi mi yi mi inana like swona hi ku n'wina a ni swi tivi ku ti-effects ta n'we mi hoxa yini ka Ka ti-voice ne mara ku hava la ti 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 endlaku yi va off beat. So swi va swi ri kahle ngopfu swo mani leswi. Awe awe awe, hi kona yi chaya, hi kona yi chaya, yi ri la ka Mudavula ka G1 Sol Makamu. A hi tika interview, yi ta va yi ri kona ka channel ya vona. Rindzelani swo tala, mi ya mahlweni mi stream album. Danko. Oh, oh no. Yeah, shoot a pic. Hi ri ka video. Ha, hi le ka video musi la. Yini kasi? Kasi mina foni yikulu so. Ya famba vo pitbull. Hayi yani. U la ta ni lovisa hi pitbull. Ka ku chaya mfana loyi. Famba vo pitbull. I karhele ngopfu, i u twini, i twisiwini. Da, va ke va ke vona. Pitbull Ah, yeliya. ya chavisa. Vula yini? Pitbull. Oh.